Bonjour. Chapitre 43. Le souffle de Carmelo. À la mi-juillet, les premières baleines commencèrent à s'entasser le long de la plage. Carcasses vite dépecées, huile fondue, jour après nuit, coups de hachoir, chaudrons bouillants, soleil éternel, cris et ordres en toutes langues, nuit après jour, carcasses décomposées. La station de Smerenbourg ne fut plus qu'un chantier puant. Isco observait ce va-et-vient permanent. Après avoir tant hésité, il frappa un soir à la porte de la cabine de son père. Pasquale le fit entrer. Une lampe à huile diffusait une lumière blafarde dans la cabine où il tenait tout juste debout. Son lit occupait un côté, une petite table de travail et un coffre, celui opposé. Une table rectangulaire entourée de 6 chaises trônait au milieu. Isco se courbait légèrement. Pasquale le fit asseoir. Il devança sa question. J'espère que tu as ton harpon avec toi. Isco sentit une vague d'émotion le submerger. D'instinct, Pasquale saisissait ce qui tracassait son fils. Il ne m'a jamais quitté toutes ces années. Pasquale, les yeux chaleureux. Il savait. Tu partiras demain, sur la chaloupe de Carmelo. Il sera harponneur, tu lui passeras la corde. Isco hocha la tête. Le passeur de corde héritait de la mission de confiance. Si la corde coinçait, la chaloupe, et les hommes avec, pouvaient chavirer. Dans l'eau froide du Spitzberg, la mort ne tardait pas. Après, il passerait harponneur sur les chaloupes d'appoint, puis premier harponneur. Il connaissait les règles. Isco remercia. Il dut paraître soucieux, car Pasquale s'approcha et le prit par les bras, un geste qui surprit Isco. Parle. Isco referma la porte. Jacques de Mons, l'un et l'autre, avaient depuis Stockholm oublié la lettre du juge, absorbés qu'ils étaient par la chasse. Était-ce l'évocation de la corde qui lui avait soudain rappelé le juge? Peut-être. Pasquale fouilla dans son coffre, tendit la missive froissée à son fils. Isco la prit sans l'ouvrir, ni la regarder. Je t'écoute, dit Pasquale. C'était il y a longtemps, à Saint-Jean-de-Luz. Oui, c'était il y a bien longtemps, dit son père, avec un bref sourire empreint de nostalgie. Jacques de Mons m'avait confié une mission en prolongement de celle de Pierre de l'Ancre. Pasquale hochait la tête, silencieux de nouveau, plus grave qu'à l'accoutumée. J'étais jeune, et sans doute n'osais-je pas poser les questions. Le vent dans les structures du Saint-Joseph s'insinuait dans les silences qui s'allongeaient. J'ai peut-être mal interprété ces mots, mais j'ai compris, à l'époque, que si je ne menais pas bien ma mission à bien, cela pourrait avoir des conséquences. Pour moi, mais pour vous aussi. Surtout pour vous et pour ma mère. Pasquale, impassible. Le vent dans les haubans siffle le long des cordages, craquement du navire, l'odeur nauséabonde de l'huile de baleine qui brûle. Isco rassemble ses pensées, parfum enivrant du bois de pin, les vagues frappent la coque à intervalles réguliers. J'ai rempli ma mission. Jacques de Mons a reçu mes rapports périodiques, et je sais par ses réponses qu'il s'en satisfait. Mais je ne peux m'empêcher de penser qu'un risque pèse sur vous. J'ignore quoi, et j'ignore si, à mon insu, je risque de provoquer des représailles. Pasquale baissa les yeux. Il fixa la lampe à huile qui dégageait une odeur lourde et puante. C'est une vieille histoire. Il releva lentement son regard sur Isco. Isco entendit les mots qui ne sortaient pas, l'écho des mots de Frédéric. Si tu sers ton pays, tu sers ton père. Le reste n'est que distraction. Si Jacques de Mons disparaissait, la menace disparaîtrait-elle? Pierre de l'Ancre est mort, et Jacques de Mons est apparu. Un autre viendrait donc après Jacques de Mons. Isco sortit, frustré, et s'isola. Il décacheta le courrier. Depuis peu, un événement considérable était survenu. De Mons insistait. Considérable. Le roi Louis XIII avait consacré la France à la Sainte Vierge. Tout pour la Vierge, écrivait de Mons. Elle sera notre meilleure alliée, celle qui nous permettra de reconquérir les cœurs et les esprits égarés par les fausses promesses de pureté des adeptes de Luther. Le diable avait séduit Ève,
la Sainte Mère de Dieu, par la pureté de sa virginité divine, effacerait cette tromperie originelle. La France, en son nom, serait le fer de lance de cette nouvelle croisade. Les ordres de Jacques de Mons devaient se lire à cette lumière, tout pour la Vierge. Isco sut lire entre les lignes. Si tu sers la Vierge, tu sers ta mère. Les matelots de la chaloupe étaient vêtus de ces manteaux basques imperméables en peau. Le plus proche, à droite d'Isco, n'avait plus de dents, un visage de petit flasque, comme s'il était fait de cire fondue, ses paupières tombées, lui donnant un air d'une extrême tristesse. Isco lui adressa un signe de tête. L'autre ne répondit pas, déjà insensible à un tel signe de vie. Celui sur le banc suivant, à gauche, était borgne et soufflait comme une forge. Isco se demanda comment il pouvait tenir un tel poste qui exigeait endurance et puissance aux moments les plus décisifs. Les trois autres matelots ne donnaient pas meilleure impression, jusqu'au timonier qui s'accrochait à sa barre, à l'arrière, masque de souffrance, quelles que soient les circonstances. Des hommes usés, qui tous, dès qu'ils ne se pensaient pas observés, grimaçaient d'une douleur qu'ils s'acharnaient autrement à camoufler. Des Basques, fiers et besogneux, condamnés à la mer. La mer était grosse. Le vent du nord-est les forçait à plisser les yeux. La chaloupe avait été mise à l'eau 15 minutes plus tôt, après que le cri du veilleur eut retenti. Dans son dos, Carmelo, pied bien calé, harpon en main droite, corde en main gauche, une allure de statue magnifiée. Il surveillait la surface agitée des flots, impassible, formé à l'école de Pasquale, Léonidas et sa poignée de Spartiates face à l'ennemi innombrable. Une douzaine de navires se trouvaient à portée de vue. Des dizaines de chaloupes oscillaient au gré des vagues. Leurs chaloupes effaçaient les autres. Isco avait attendu ce moment depuis si longtemps, les années passées avec Carmelo dans la tour de guet, à épier le souffle de la baleine qui ne venait jamais, les lancer de harpons à s'en faire mal aux bras, les plonger dans les rouleaux terribles qui balayaient la baie de Saint-Jean-de-Luz. Et maintenant, ce souffle grondant qui lui battait les oreilles, à cette latitude qu'aucun homme n'avait franchie. Il frissonna de froid, espérant que ce ne soit pas de peur. Les paupières flasques de son voisin restaient plantées sur le dos du rameur de devant. Plus rien n'avait d'importance, ni la Vierge verte, ni les passeurs. Sa seconde vie démarrait. Isco ramait à se rompre les muscles, la corde entre ses pieds reliée au harpon de Carmelo. Il secoua la tête pour en chasser ce grondement terrifiant, ballotté par les flots. Le vent tourna et se calma un instant, moins froid aussi. Une sensation le traversa, le gouffre de Sagre, force et fracas. Il ferma les yeux un instant, le calme l'envahit. Force et fracas pouvaient se marier avec souffle et douceur. Comment avait-il pu oublier la leçon du promontoire? Il sourit. Il venait de dompter les flots. « Le souffle !» cria Carmelo. « Elle est là !» Isco lâcha sa rame et attrapa la corde. Le harpon fila, la corde suivit. Isco se retourna. La baleine avait déjà plongé, la corde filait toujours. Touché, Carmelo se recueillit aussitôt. Il savait les gestes, le rituel. Il récitait la prière. Récitait vite. Seigneur, c'est par votre grâce plus que par notre habileté que nous avons blessé la baleine du coup de harpon. Faites, Seigneur Tout-Puissant, que vite nous immobilisions le grand poisson de la mer sans blesser aucun de nous par sa force. Épargnez-nous, afin que nous vous rendions grâce une fois revenus au rivage. Le gain est grand, le péril aussi est grand, veillez sur notre vie. Il se signa, Isco aussi. Il n'y avait plus qu'à attendre que la baleine revienne respirer à la surface. On souquait ferme pour suivre le flotteur. Une pensée effleura Isco. Sa place naturelle aurait dû être là, à la place de Carmelo. Jacques de Mons la lui avait volée. Carmelo le regardait, il comprenait. Ils se sourirent. « Ton tour viendra. » Isco hocha la tête. Carmelo reprit son observation. Isco était triste maintenant. À obéir à de Mons, sa vie lui avait-elle filé entre les doigts comme la corde derrière la baleine? Pour ramener quoi? Les chaloupes d'appoint se mirent en chasse. Le souffle annonça la remontée.
Un harponneur réussit à planter son arme, la baleine disparut. Au cinquième harpon, le grand poisson de la mer, comme dans la prière, épuisé, ne plongea plus. Les hommes l'achevèrent à coups de lance. Isco et Carmelo sautèrent en même temps au bas de la chaloupe lorsqu'ils eurent poussé la baleine sur le rivage. Les dépeceurs prirent le relais. La hache à la main, ils découpèrent les morceaux de graisse en de longues tranchées d'abord, puis de plus en plus petits pour les jeter dans les fours. Les équipes de terre ajoutaient aux branches de bois flottées des petits morceaux gras de peau de baleine et les restes des cuissons précédentes qui servaient de combustible. La graisse, transformée en huile dans les chaudrons, coulait encore bouillante dans un système de canaux remplis d'eau glacée pour la refroidir et séparer les impuretés. L'huile clarifiée remplissait les barils. Notre baleine vaut bien ses 30 barils d'huile, au bas mot, annonça Carmelo. Les deux amis, insensibles à la puanteur des cadavres de baleines qui pourrissaient sur la plage depuis des semaines pour les premiers, se tapèrent dans le dos. Ces barils valent leur poids d'or, poursuivit Carmelo. Toute l'Europe en réclame. Pour calfeutrer les navires, pour éclairer des villes, pour fabriquer des peintures et des textiles même, et aussi pour un nouveau produit qui sert à se nettoyer pour enlever les odeurs du corps. Tu te rends compte? Alors, tes 30 barils ne seront pas de trop pour toi, Raya Esco. Tu pues comme jamais. Tu ferais bien d'y retourner tout de suite. Ils avaient passé l'âge de rouler à terre, mais la même malice emplit leurs yeux. Ils rejoignirent le groupe qui découpait les familles. Et là, pour des parapluies, des ombrelles et même des armatures de corsets, des corsets, tu imagines une belle taille fine que j'en serre de mes mains, c'est comme si je la sentais. Tu l'imagines, avec cette odeur de pourriture dans le nez, avec ces baleines déchiquetées et ces marins estropiés sous les yeux, tu m'étonneras toujours. Tu manques de poésie, Isco. Tu devrais rencontrer des jeunes filles plutôt que de mesurer tes montagnes. Et toi? Demanda Isco. Moi, si Dieu guide ma main, à la fin de cette saison, j'aurai ce qu'il faut pour épouser Apollonia. Nous nous aimons et son père est favorable. Et tu ne me dis ça que maintenant? Carmelo se fit soudain petit garçon, presque embarrassé. C'est une gentille fille, dit Isco. Quand j'étais encore à Saint-Jean, elle n'avait Dieu que pour toi, je m'en souviens. Ils regagnèrent le navire et, ivres de fatigue, sous le soleil voilé par les nuages, s'endormirent sur le pont du Saint-Joseph, la tête enfouie sous leurs draps épais. Les jours suivants, Isco prit position comme harponneur sur une chaloupe d'appoint. Le temps était calme. Carmelo renonça à sa place de premier harponneur pour servir auprès de son ami. Je ne laisserai personne d'autre te passer la corde. Le harponneur, un Norvégien, dut s'y reprendre 2 fois. Un pied d'épaisseur de graisse, qu'est-ce qu'il croit, le Norvégien? Que ça se perce sans y mettre le cœur et les tripes? Le harpon atteint enfin la chair au-delà de la peau et de la couche de graisse. Les autres chaloupes furent mises à l'eau. La baleine ressurgit enfin, sa gueule énorme, capable sans doute d'avaler la chaloupe et tous ses occupants, en les tranchant avec ses fanons, se présenta de 3/4. Le timonier mit le cap sur la bête, les 6 rameurs sous quai. Debout, calé, Isco tenait le harpon, un harpon d'emprunt, retrouvant les sensations, attentif à ne pas trop serrer l'arme pour éviter la crampe si la position devait se prolonger. « Respire, lui dit Carmelo, respire tranquille. » Force et fracas, songea Isco, souffle et douceur. Pasquale suivait-il la scène depuis le gaillard arrière du Saint-Joseph? Le timonier, un basque de Bidart, fidèle de Pasquale, dirigeait la manœuvre d'approche à la perfection. La baleine laissait derrière elle une traînée de sang. Autour d'eux, pas moins de 5 autres chasses se déroulaient dans le fjord. Une vingtaine de chaloupes étaient à la mer, les cris fusaient dans toutes les langues, les pentes enneigées des montagnes scintillaient au soleil, mais Isco n'avait Dieu que pour la bête qui fuyait, encore pleine de vigueur. Il attendit que le timonier donne un dernier coup de barre pour s'aligner dans le sens de la baleine. Maintenant. Son bras se détendit sur un signal instinctif venu du plus profond de son être. Il toucha à l'arrière de l'ouïe. La baleine donna un coup de queue brutal. Une chaloupe qui arrivait par l'autre côté évita de justesse le coup direct, mais fut projetée en l'air sous le choc des remous. 3 matelots basculèrent à l'eau.
La baleine avait déjà replongé. Carmelo fit passer la corde qui filait à toute vitesse. Il n'y avait plus qu'à suivre. Derrière eux, on cherchait les marins dans les vagues. Les cris se perdirent dans le vent et dans les appels des autres chaloupes. Une autre embarcation du Saint-Joseph fut mise à l'eau pour remplacer celle occupée à sauver les hommes. Le souffle revint. Nouveau harpon. Isco observa, fasciné, la lutte de la baleine qui entraînait les chaloupes à sa suite. À côté, Carmelo lui tapa sur l'épaule. « Tu as fait un tir parfait. Le prochain sera un tir parfait. » La baleine, épuisée, remonta. Toutes les chaloupes approchèrent en même temps, comme dans un ballet parfaitement réglé. Les hommes jetèrent les longues lances, décrivant une cascade d'arc-en-ciel mortelle. Lorsque le calme revint, ils tirèrent la baleine jusqu'au flanc du Saint-Joseph. Les dépeceurs de bord, bottes à crampons aux pieds, sautèrent sur la bête liée aux côtés du baleinier et commencèrent à découper de larges bandes de graisse. Isco et Carmelo remontèrent à bord. Un marin s'était noyé, un pauvre bougre de Hollandais dont on n'avait repêché que le bonnet de laine. Amen. Après cette première expérience de harponnage, Isco reprit ses carnets de cartographe. Depuis la chaloupe, dans l'attente de la baleine, il avait ressenti le paysage différemment. Une dimension lui avait échappé. Les remous vifs et sombres de la mer gris anthracite semblaient interdire tout espoir au ciel de venir se reposer à la surface des flots. Les ténèbres marines faisaient front, face au ciel d'un bleu limpide. Deux blocs parfaits et inébranlables. Entre ces deux mondes que rien ne pouvait unir, les montagnes couvertes de neige et d'ombre offraient à l'œil un espoir de conciliation. De la côte de son Pays basque natal, Isco ne connaissait que l'affrontement de la mer et du ciel, le choc de deux géants de force égale, que seul parfois venait troubler la vague. Ici, il découvrait une tentative de médiation. Les montagnes, bloquant parfois de fins nuages gris bleutés, s'élevaient comme des vagues immenses et pétrifiées qui venaient s'interposer entre ces deux ennemis irréconciliables. Ici, contre toute attente, la nature permettait un espoir. Isco commença à dessiner frénétiquement le relief de ces montagnes porteuses de paix. Vers 1 heure du matin, le cri retentit de nouveau. « Escobisic !» Le soleil disparaissait derrière des nuages sombres, un arc-en-ciel barrait le ciel vers l'ouest, mais il pleuvait sur l'île d'Amsterdam. Dans le fjord, la mer était agitée, sans être trop forte. Les montagnes brillaient de lueurs légèrement orangées. Nulle part ailleurs, Isco n'avait vu de tels caprices. Carmelo s'approcha de lui. « C'est ton tour. » Isco savait. Il ramassa son harpon enveloppé dans un drap qu'il avait réservé pour ce moment. La marque. Pour lui, la marque d'un oiseau pendant son vol, le souvenir d'une vie volée, de sa veulerie. Il la caressa doucement. « Et n'oublie pas la prière !» La chaloupe fonça bientôt à la poursuite de la baleine sur les reflets argentés de la mer. Isco, enfin premier harponneur, avait pris place à l'avant de la chaloupe. Les hommes souquaient ferme. Carmelo serait harponneur d'une chaloupe d'appoint. Ils se firent de loin un signe de la main. Le timonier manœuvrait avec finesse dans les vagues, un œil sur les navires et chaloupes alentours, sur les souffles d'autres baleines qui viendraient perturber sa trajectoire. Isco ne sentait pas la pluie qui lui grêlait le visage. Il maintenait son harpon sans serrer trop fort le manche, trouvant la bonne tension pour les muscles des doigts, de l'épaule. Poignets, coudes. Isco passait tout en revue, regard fixé sur la baleine qui remontait, annoncée par le souffle. Force et fracas. Isco se mit en position, avant-bras à la verticale, poignet souple. Le timonier atteignit l'alignement parfait le long de la baleine. Arrivé à une douzaine de pas de la baleine, gueule ouverte, le bras d'Isco se détendit. Le harpon, l'air froid, la baleine, l'ouïe. Tir parfait. La baleine rua, la corde fila. Coup de nageoire, violent, la chaloupe près de chavirer. La peur, Sainte Mère très vierge, l'eau glacée, et puis les doigts accrochés au bord, serrés à blanc, à sang. La baleine résistait. Elle commença sa plongée.
donna un coup de queue brutal. La garce, crève donc! La chaloupe projetée en l'air, les hommes projetés en l'air, comme des osselets. Des cris partout, la corde filée, Isco brûlé au cou. Un bruit formidable retentit lorsque la chaloupe, par miracle, retomba à plat. Le timonier reprit ses esprits le premier. Il hurla ses ordres aux marins terrifiés. L'un d'eux criait. Il se tenait la jambe avec un air ahuri, brisé net au niveau du genou. L'os transperçait sa culotte rougie de sang. Un autre saignait de la tête, regard hagard. Deux autres s'étaient foulés ou cassé une main en retombant. Par chance, aucun n'avait sombré dans les flots. L'eau salée sur les blessures arrachait des gémissements. La chaloupe filait, la peur stagnait. Sur le Saint-Joseph, les autres chaloupes furent mises à l'eau. L'une d'entre elles rejoignit celle d'Isco. Elle y attacha ses cordages, rajoutant du poids à la baleine. Carmelo, dans sa chaloupe, se mettait en position à son tour. La baleine, fatiguée de douleur, remonta. Le souffle transperça la surface de l'eau. Le combat était maintenant celui de Carmelo. Sa chaloupe avançait par le côté gauche de la baleine. Isco vit le harpon jaillir. Trajectoire courbe, idéale, un arc-en-ciel mortel. Le harpon frappa, la baleine devint folle. Elle tourna sur elle-même, provoquant des remous monstrueux. Tous les hommes s'accrochèrent désespérément à ce qu'ils pouvaient. Les blessés gémirent de douleur et de peur. Accroupi à l'avant, s'accrochant à la corde tendue, Isco suivit le désastre. D'un coup de nageoire, la baleine heurta la chaloupe de Carmelo. Les hommes volèrent en l'air. La baleine replongea enfin, la course se poursuivit. Des chaloupes convergèrent vers le lieu du drame. D'autres se mirent à la poursuite de la baleine, qui ralentit, épuisée par la charge et les blessures. Isco se désintéressa de la suite, regard braqué sur l'écume où l'équipage avait disparu. Des hommes étaient repêchés, on en cherchait d'autres. La baleine remonta pour son dernier combat, après un temps interminable. Elle avait tout donné, avec une énergie exceptionnelle. Elle attendait les coups de grâce. Les lances mirent fin à sa peine. Cap sur le Saint-Joseph, cria le timonier. Il fit un signe de tête à Isco, un compliment à la Pasquale pour son coup de harpon. Isco n'y pensait déjà plus. Carmelo. Il leur fallut une demi-heure pour regagner le pont du Saint-Joseph avec leurs trophées. Les dépeceurs entrèrent en action avec leurs pelles tranchantes. Isco aida au transport des blessés de sa chaloupe. Le chirurgien de bord se pressa. D'un coup d'œil, il décida l'amputation pour le blesser à la jambe. Et l'autre chaloupe demanda Isco. Combien d'hommes? Le chirurgien fit une moue pessimiste. Nous avons 2 morts et un disparu. Les autres sont là-bas. Isco se précipita vers le château avant. Un des marins se tenait debout, se massant la tête. 2 étaient assis, écorchés de partout. 2 autres étaient allongés. Carmelo gisait là, inconscient. Isco se jeta à son côté. Le jeune basque respirait faiblement. Un son rauque sortait de sa bouche. Il saignait du nez, des oreilles. Son visage était bleui. En voyant son ami, Isco se rendit compte qu'il avait oublié la prière. Il le prit dans ses bras, le berçant doucement, prononçant son nom. Carmelo. Cette maudite prière. Carmelo serrait contre sa poitrine. Un chuchotement atteint son oreille. Les lèvres de Carmelo bougeaient. Le souffle, Isco. J'ai senti le souffle de la baleine sur moi. Pardon, Carmelo, pardon, la prière, pardon. J'ai le souffle en moi, Isco, le souffle en moi. Les mots sortaient difficilement. Isco serra Carmelo plus fort pour le réchauffer. Le chirurgien arrive. Isco tentait de meubler la tente. Tu te souviens, j'avais craint de t'avoir transmis le sortilège d'une Suédoise. Ce n'était pas une sorcière. Il n'y a pas de sort, tout va bien aller. Il souffle, tu le sens. Il me quitte. La voix faiblissait. Carmelo grimaça. Il attrapa Isco par le col, l'approcha de son visage. Regarde-moi. Isco fixa Carmelo, le souffle le quittait. Apollonia, tu lui diras, tu lui donneras mon harpon. Le regard devenu vitreux. Sa main se crispa sur le sol. Isco, ces histoires, moi, jamais cru.
ce qu'on racontait sur ta mère, ces histoires de sorcières. Jamais. N'écoute pas. Pas. Jamais.